Aṭas, aṭas les morceaux, en fait, la musique n Zedek, ama tura, ama zik, donc, il est fidèle à son style. Ḥlawet, ḥninet, elle porte un message. Déjà, ma di le texte, rien à dire, mačči d nekk ad d-yinin, atan yettwassen. Yella une particulièrement une chanson, parce que nekk aql-i deg-s, ɣef lɣerba, yettɣenni ɣef lɣerba, yeqqar-as lɣerba di lɣerba, aql-aɣ deg-s, tinna tḥuza-yi mliḥ. Voilà.